Y ya para cerrar nuestras sesiones del día de hoy, vamos a dar inicio a nuestro curso de arte, ¿verdad? Un curso que también nos encanta porque ponemos en práctica nuestras habilidades con nuestras manitos. Muy bien. Y yo sé que ya todos están preparados con sus materiales, puesto que se pidió con anterioridad. ¿Y qué es lo que vamos a construir el día de hoy, Miss? Vamos a construir un palo de agua o palo de lluvia, ¿verdad? El palo de agua tiene su origen hace muchísimos años atrás, se remonta hacia hace muchísimos años. Pero déjenme decirles que acá en el Perú se han encontrado vestigios arqueológicos, ¿verdad? De algunos instrumentos como esto, como es el palo de agua. Y donde en la costa peruana, ¿verdad? Y también en los Andes centrales se utilizaban en esa época, ¿verdad? De épocas preincas, ¿verdad? Civilizaciones preincas. Entonces, estas personas lo usaban también, o sea que se remonta hace muchísimo tiempo atrás. Y acá en el país también era utilizado. También lo usaban para hacer ceremonias o rituales en honor a la agricultura, a la cosecha, porque se usa como un instrumento de percusión, ¿verdad? Y él hace el sonido de elementos de la naturaleza, en este caso como la lluvia, ¿verdad? ¿Para qué sirve? Pues sirve para relajarnos, crear un ambiente armónico, de serenidad, puesto que su sonido hace esa función, permite que haga un efecto en nuestra mente y nos relaje, nos ayude a encontrar un estado de paz. Muy bien, entonces este instrumento nos va a servir muchísimo para ahora que estamos en casa, cuando queramos entonces escuchar un sonido bonito, como es decir la lluvia, que acá poco llueve. Entonces esto va a ser una función muy placentera en nuestro organismo. Muy bien, entonces como pueden observar, acá tengo los materiales: silicón, tengo también los palillos, ¿verdad? O bajalenguas. Tengo también acá lo que les pedí, el cono, que esto hace forma de helicoide, es una forma de lo que hace el palo de lluvia. Ellos lo elaboraban con bambú, ¿verdad? Con madera, era como de un árbol. Y entonces ese era, porque de hecho es el original. Lo que pasa es que nosotros por fines educativos tendemos a utilizar este tipo de materiales. Como pueden ver, este es el tubo, el cono, el que lleva dentro el toallín o papel toalla, ¿verdad? Que utilizamos en la cocina, que mamita usa. Y dentro ya yo me adelanté en el procedimiento, que es el primer paso que vamos a elaborar. Entonces acá tenemos el arroz, ¿verdad? Miren, pueden observar acá el arroz, no mucho, una cantidad, si se quiere, bien considerada, que no van a malgastar. También tienen acá el papel con el cual lo voy a forrar, pero antes debo colocarle un cartón, como les dije, una cartulina, si es posible un poco más gruesecita, para que él tenga una textura y una forma que no se vaya a dañar, ¿ok? Porque recuerden que lo vamos a estar manipulando hacia abajo, hacia arriba, para que él haga el sonido. Entonces acá pueden observar la cartulina, el papel con el que lo voy a forrar y algunas caricaturas que le voy a colocar. Y adivinen de qué son. Jaboncines, miren, jaboncines que les voy a pegar, ¿ok? Para decorar. Y también los, tapabocas, mascarillas, ¿verdad? Que también nos sirve para prevención. Recuerden que a todo lo tenemos que estar ahorita relacionando. ¿Por qué? Porque tenemos que estar muy atentos y seguir guardando las normas de higiene, lavar bien nuestras manitos mientras manipulamos para elaborar nuestro palo de agua o palo de lluvia. Como pueden observar, entonces acá tenemos los materiales y me faltó mostrarles esto, que son las tapitas que debe llevar, ¿verdad? Acá en cada orificio va a ir, una vez que ya yo termine el procedimiento y lo cierre, esto va a ir tapado. Muy bien. Y como pueden ver, yo me adelanté en el procedimiento. Como acá observan, van a crear con un plumón, van a marcar, ¿verdad? De esta manera. Acá, acá, acá. Y van dándole una forma hacia abajo. Van a ir marcando con un plumón, como yo lo elaboré, miren. Cada puntito es una marca del plumón. Y allí voy a hacer el orificio con el mismo, miren, aquí están los moldes, los bajalenguas, que son los palillos, ¿verdad? Estos mismos hacen la función de que cuando yo hago la marca, allí va a ir, se va a intersectar
y debe cruzar y salir al otro lado, al otro extremo. Muy bien. Entonces, como pueden ver, si yo marco acá, acá y voy dando como la vueltita, ¿verdad? Hacia abajo, cuando yo inserte acá, él va a salir por acá. Y por supuesto me van a quedar las puntas a los extremos. No, por ahora la van dejando así. Luego continúo y el próximo que voy a intersectar agarrar hacia esta parte, perdón. Y como pueden ver, una vez que ya termine, miren cómo queda por dentro. Ya yo me adelanté al procedimiento, como les dije, en ambas partes. Por supuesto, cuando lleguen acá a la mitad, ya no van a poder seguir porque se hace un poco complejo. Entonces volteo y comienzo a marcar también. Miren, ahí tienen las marcas con el plumón que yo elaboré. Y en esa forma van a ir intersectando sus moldadientes o su baja lengua. Muy bien. Entonces, ¿qué hacen luego? Luego que lo marquen y lo intersecten, entonces le echan silicón, ¿verdad? La pega. El pegamento lo voy a colocar, ¿para qué? Para que se sostengan, porque si no se me van a estar saliendo. Luego que lo sostengo, ¿verdad? Le echo su pega. Entonces, una vez que se pegue, no le voy a hacer más nada, lo dejo allí, que se repose y se pegue, así como hice yo. Miren, está fuerte, está tenso. De hecho, ya no se mueven los palillos, ya no se mueven. ¿Por qué? Porque están pegados. Una vez que se peguen, entonces con una tijera gruesa, con ayuda de mamita, por supuesto, allí sí le voy a cortar las puntas. ¿Por qué? Porque debe quedar así. ¿Ven? Observen. Ajá, muy bien. Así debe quedar. Que no le quede ninguna punta a los extremos. Eso lo corto y luego lo termino de limpiar y allí va el procedimiento. En un momento, entonces, cuando yo haya culminado de elaborar mi palo de agua, que también ustedes lo van a observar, ¿verdad? Porque yo igual que ustedes lo estoy elaborando. Luego que hago esto, ¿qué hago? Con la cartulina gruesa, lo voy a forrar, ¿verdad? Lo forro, esto lo forro en lo que abarque, no toda, sino simplemente lo que abarca, ¿verdad? Lo pego, lo adhiero con el pegamento, voy a recortar hasta donde debo utilizar, allí recorta y queda forrado. Una vez que se pegue, que se adhiera, entonces le voy a colocar, yo tengo color verde, ustedes pueden tener o adaptar el color de acuerdo a su sexo, ¿verdad? Su género. Si es niña, un color rosado, si es niño, un color azul, verde, o pueden usar un color unisex, ¿verdad? Que puede ser el verde para ambos. Luego lo forro, después que esté pegado y adherido la cartulina, forro con el color que quiero darle, ¿verdad? Si yo lo quiero color verde, entonces lo forro de color verde. Una vez que esté ya adherido, entonces allí procedo a ¿qué? A tapar, ¿verdad? Con las tapitas le voy a colocar acá y luego voy a colocar, adherir mis caritas para decorarle. Puedo colocarle una acá, otra acá, ¿verdad? Y por último, voy a colocar el arroz y pego la última tapita. Y allí tengo mi palo de agua elaborado. En un momento se los voy a mostrar. Ya verán que les va a quedar hermoso. Y acá estamos nuevamente y ya con nuestro palo de agua construido. Observen, miren, qué lindo queda. Respecto a los stickers, yo le coloqué de estos que tenía. Ustedes pueden utilizar los que tengan en casa o lo que ustedes quieran construir. Por ejemplo, si quieren colocar las niñas corazoncitos, algunos stickers que ya tengan de cuadernos. Y en el caso de los niños, algo con que los identifique, perdón. Como pueden observar, ya yo lo elaboré y escuchen mi sonido. Qué rico, ¿verdad? Y lo volteo y vuelve a sonar. Y van cayendo poco a poco. Así les va a servir, como les dije, de instrumento de relajación. Muy bien. Que Dios me los bendiga y espero que disfruten su palo de agua.